hii minus sio alijaribu umwana uno yale ko benga kwa ko manyora kwa tena nisi sama lieta angkor kusabina mora Jeremia okeyo na enkaya nani Raganga na nsoketa ninda tato mwana esukuru Raganga okoroko kwa romati yabanta bange tuachira nebiro to bwata sengincho tuareta tabana baita banyore semya nkibaje gotokonya aturusi konda ime tuamanyire konyalika tuabareta baje gotosama je goturusi konda ime tuanyore nge tuabareta te baje gotubwata sikokora chikona Iko bago to aba alimu bare school ye ko chakre principal ama ene na bago to bekere school fees ngote matole tu ekoko tu amenyo kabagara tu aligiri tu areti ekara to kanyoro ngo mwana abwate I ko to singa ngaito bi banu ngo singa ngo chakera ngaingo kolera ngaina lewo ninyare ko mukina ndu mwana boni gatalingo ko mbwate talimbo limbwate ndachi kunyara koni nande bono iga kanji ko chakera ndu mwana pom trimo rusia mo ile school ngawe na ro chinge ne school yane yanka nkobe ko mwana umwalimu amumbwate seli egera so ame ateko nkonya mambia principal tinda nyarora ente bya somo chanda bere na temire konyari mna bani ngani mbwato ngano wele form 4 timanya timya ingo chakara ngaingo kolera ngaingo na ale te ko mna na ka weta matemazo ka ta ale ko tinna kyamboli